Kardon pini Newsfast Karbi Anglong birta ke thanjibang nilisami songjelening lengpi aprangsi birta ke pipen arjik tha. Karlitang Robin Tokbi apran ki dam joya puthak hamphang song lapen rongara tetum dong sekot pen pherang kiamai kepha. Karbi National Assembly amai pusar sing be lapen Arya Sanghotum EPHL sialong chepok dong tanglo. ASDC candidate Rajendra Rongpi ningar lolam Radaphan Chipaklang. Tomon arwe githela pen herai ke klo ahir kang tangrak ajok towar thengpi ke bab thip ajok ghonta hini anbak apor hum pharu ahem konglong kapaching tonman. Nong 25 nilip constituency ke parlogo phongrong pi borjan along Karlitang Rubin Tokbi Sachin Tokbi apran kedam joya puthak hamphang asong tumpen pini pherang ke amai phapon kedam tang ni phai ke thom arni aning ve alam kimati wo phongrong pi borjan arong ame Karlitang Rubin Tokbi Sachin Tokbi apran kedam joya puthak hamphang asong tum pini pherang ke amai ke pha alang li tumpen pini pherang ke amai ke pha ahut kaning je ponki lapu henlo department forest lapen sorkara tumpen Karlitang Rubin Tokbi achor lapen asomar bangpli atum aphan langponangji osomar bangpli atum aphan lo kapachar li awar sai piponangji bangke thom jel ki thap thot atum aphan lo serak nangji lapen forest department Karlitang Rubin Tokbi acham dam jui pen ajok kapamotekang api lapen asomar bangpli atum jopadap an eom ke chukijun aphanta avetanglo alang litu pirthe kang tingku ason ke manlo lasikoson si osomar kachelana pomapusi pini pherangke abitung kahumri dam ahut amekri klok pruplo lapen jongsi forest department pen lapen sarkar pen thangakera pipe lapen alang litum lakejong ateng kapachunche pulotang te kachesong angdeng sitame sodak pen dengpon nangkok popusi nilip SYC Rupsing Phangchu KSYA Edison Lekthe KUC Joysing Terang KSA Koilamati Branch Amaipur Raphel Terang VLC Dorsing Tiso Lapen Wopong Rongpi Gambora Soy Rongpi Atumpen Kehang Padupon Asomar Bangpido Alang Lituma Phanbang Sorkar Ben Nonamat ki Charlie Long ki Cho ki Jun ki Naing Kadu Kavis kan Sorkar Ben Kilang Nangji Phani Litum Hamphang Lapen Song Don Lapen Dak Rong Asar Lapen Rong Atumpen Chuning Ripono Lapen ke Labang Su Along Alang Li ki Thitang Alang Li Aprandam Jui Pen Sitame Alang Li Phan ki Pa Bon Pon Akis Bang Hirik meme lasi labangso dak rong arlo kiri tarli pasay nang kiteng ji nili phan ke apakta na indat pia bang weng telo pia bang velu nili tungke kiduk det aso kiduk det ara tapot asin nili ge so mar bang plita bihek hak lang inu dak che jar muchot pon bakta wilang po lasin nili tum han government pen tanang rapek nang ko so mar phan school pacharli je phan nili ge inu aprandam juilo labangso apran ke dam jui along sitame sim kang tang kelong pon la bangke nilitum hamphang song lapen rongasar lapen ladak kachitong arado an pen nilitum kroi kre mate nilitum pinrem pon lo nilipen pherangke Robinson Terang Newsfast Karbi Anglong Bini All Party Hills Leader Conference EPHLC Asaihem President J.I. Kathar Ahem Alongomat Mass Joining Program Amai Padopon Laso Mass Joining Program along EPHLC Maipu J.I. Kathar Lamjai Sarpo Angtong Inti Kathar Lapen Organizing Secretary Kursing Timongatumsi Party along Kidengpen Karchu Laso Hut Karbi National Assembly KNA President Sarsing B Lapen Arya Sanghuatum EPHLC along Chepa Ogdon Tanglo Lapen Lasolong Prek Jam a Party BJP ASDC Klembang Photum Ta Chingbedun Pinikado Kabe EPHLC along ka Chingbedun Bangkrip Kiyetum Lake Sarsing Be Hukum Be Harbamon Kathar Mongol Singh Be Sonjoy Kiling Sonju Ingleng Lunse Kru Kamsing Phangchu Kehai Rongpi Khorsing Terang Biren Rongpi Sarmen Terang Hemari Timung Biren Singh Be Atum Henlo La Sophie Sarsing Be Pen Perang Ke Thengnu Lam Theke Jai Ke Kedam Tang Ningkaning Koi Sose BJP Congress Lapen ESDC Atom Karbi Anglong Charidet Seta Karbi Anglong Kaching Tur Thek Damlong Le Lapen Rat Akemang Pachun Pi Thek The Lapen Ilitumakhai Aphan Kemesen Ang Thek Paklang Pi Thek The
lasi lahai arat cari asong aphan ning ka chethe ave joini APHLC a party ke ilitum akhai aphan ke claim pi ke dam pi ka chisong pi ke mesen ang thek ke thek dum long lapen APHLC ke khaya phan Asia Vision ke mesen a joini CPni APHLC along chepa okdun ang koklu lapen Karbi Anglong National Assembly asong aphan thangnat ning ke oi ason ave pusi alang li hin pen ning je APHLC asong hala akamatha mane ke parsik dam dolang mane la bangso song da ke dam tang asong tumuson thaksi rat fan pamang hui phanse amhang pe theklu pusi ni jong jong ke matha dam du hala su ningkan thom plia prangla de bonta alang li tum APHLC asong tumpen rat fan ahok pet ke matha pen jo latum tokso 60 dul apen Indian constitution alam alang tum kithan ke bajurmi kadu kawe Karbi Anglong arat na chinilo labang so toksu pen apot toksu klang de sita ingdeng pharisi part era bita nilita an kelangi phan important channel te bonda ingdeng pharisi ra kep an kepleng hutke nilita mobile dun nagi lo ho constitution alam ki thana pot 60 dul alam ki than pot pineson bake 2 minute pu ne la pu lang dun lo ke lang pen jok apyong lang ong lang mi ong lang mo ong lang mi ong lo ingke alang li tum ki than sarjai ka thar la bala li risang hutum ki than ki malaman ason tin ahok alam si ki than sai de 6 dul kela ki itum inglong asofa kirai komisi a security zone isa safeguard isi ki thedung an van la ki Karbi Anglong asofa palang tum ki than ka pachini lang tum mi thang ning kere bele ki than kali akitab odong sirat phan ki than ma halabang so lam ki than bena pot til jung da ning lu choklo lepen non kidam tang hu ki claim ki dam atum la posong si claim bom dam bom polte morni si litum akhai vir det pu andu ki than ke pachim mi bena pot ahok alam ki than bena pot nilta ahok abang kinta ning doka potsi non APHLC song halok Karbi Anglong araja mumang ki larja bangki pu albang so ning ke the Karbi Anglong inglong suhan kerai komji ke APHLC asong cholo pu halabang so ning ke the ke do bena potsi pini niltum APHLC asong long na chipau dolo News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Pini Mahamaya constituency Kaparlo Ampukhuri polling station Ansing Kroarong along ASDC Ratcharia Tumpen vote kerekamai kangnipon lasomai kangngialong long mukrang kro mai chari ponsi pini lasomai long kaprek ratchari asong along pen che usi ASDC along chingbedun lasuk kachepa okdun along BJP Congress lapen APHLC chingrum etpen bang thongkep atum ASDC ratchari along chingbedun Pini lasomai along kachetong dun manping kido ASDC Central Committee General Secretary Jackson Bay Lapen Sanjay Kiling ASDC Central Committee Assistant General Secretary Lapen Samuel Ronghang Maipu ASDC Bukulia District Central Committee Lapen Remain Bay Central Committee Member atum chetong dun pen Mayardi Pidun Lapen lasomai long ASDC Jongsi Hailupulute Karbia Khai Akemang Hemprek palong ponvek po pusi chethan chimong pon anparta songke klem kidam jia puthakta chethan chimong pon ini dakela election sige election program lo election meeting lo tendak ki join tum do BJP pen Congress pen jelabang salam APHLC pen Congress BJP APHLC lalang tum party ki thom pen yak leader tu ada kan ning che phuk he pen si dak na jo ni ro la so tang tum han ke deng kwa ame pen si ta election me ta pe du dak la bang so ateng pulute ASDC haura ghara long se ta ke hai ya our side lo Congress pen dawang BJP pen dawang APHLC pen dawang pen uthak dak wang bom la Congress atum ke bhongsai ke ni deralam me bhongsai pen jo BJP dum da candidate alam ben bhongsai pen jo lapen ke dam tang BJP no Congress non rara farman kam ke claim kavidet pen jo rara tum non anabang ke chini lo ASDC asong pang ke pe haji ASDC asong bang pang tangji impact pelong ji phat bakaching thura kam da claim ya phat dong mukak pen long kiram peron hawar ke hat pen rupom hanse Newsfast Karbi Anglong Pini arnitili por phai ke thomra achitim apor alom arve ke jang ke thepik
herai kiklo lapen to mon ke thei ke jap ajakong ahir kangtang rak ajok theng piarong japong pong detsi National Highway 36 atwarpi mohongdi jua angden along thengpi bap thip ajok lapupu hemkonglong chileng un edet si ghonta hini an apor hum pharu ahem konglong pasang nang koklo bonta tong sekot pen forest lapen manja police atum adimalong an palidun si towar pi along thengpi ke krep lapen ke bap amam do anta pajok donlo Manjapen Dilip Hanse, Newsfast Karbi Anglong. Non malom sohan bir time tong sinan. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Pinya dapor phai cap apor Rajendra Rongpi amithang ahem along pherang ke aphan aning arlo alam chipak langpon 17 nong bokajan LAC pen ASDC asong pen kache toidun abang phu Rajendra Rongpi ahin pen pherang ke thengnu Karbi Anglong aradaphan kachuningri alam theila pen ke klem ke damponji alam the chipak langpon delikhi dat nil kido bangali lasi asong nakang baya peng pen akam pachu nai pulutangte Dili ka duga berat akirap tenangso lasi dili song ajir pujir pido ana tungam phan chonegri lo lapen ke so rado ana phanta chonegri lo no labang sahot dili phan ne rap pen ni pahaye phan lapen ke dili yong se haider lo pulo tangte dili Karbi Anglong arat diki ong ke ong aku pen nang kemang autonomous dalam ke bangke dili sokar lo intangking pen arjabduji jit non matan dili labang so ajo ini besi parti long arpu gideng sila so kambang pacuan pegi phan dili bor iji la pena bangke lanchot kali sedan cikur ki bong hota reng nang ko ke polisi dili oweki ni tu bhan jasin met kering bar sai ki poji phan dili bor iji non nil tumari deng ke do kan ma war sai do councilor deng councilor war sai ke dorde pose oweki mi tu phan anon anso se war sai ki pije phan bangke dili MOS ke papleng phan dili bor iji MOU rona teng pen ki claim ke dami phan dili bor iji la pena bangke stock kenele pen sokang bang stock ke pachuni pada dili bor iji la pena bangke la bangso alam ning sibi ponsi non potai election ke cidan long bangke maneri cirap siroi na jipu sen dili Karbi Anglong so rata phanatan dili chone report lo athe bangke Karbi Anglong non kisung sidolo taso kisung pen cipajoki pulutangte dili tum ka cariang hoy along itum ledam nangi tasi dili phan pendang lok LCC candidate do ana phanta ke pahaye hanjang lang sopen Bisnu Lekthi Newsfast Karbi Anglong Pinya birta lan supajut iglok domi thakni kardong